Assalamualaikum, selamat malam, selamat sore menjelang malam. Ini lokasi parkir belakang rest area KM 260B ex pabrik gula Banjaratma Brebes. Di lokasi parkir belakang banjir sudah setengah mobil, setengah ban mobil, setengah ban motor. Saya terjebak, tidak bisa masuk, dan ternyata di dalam pun banjir besar. Jadi ini sekarang posisinya saya di dalam mobil, tidak bisa keluar. Demikian sebagai laporan, semoga tidak terjadi. Bapak selamat sampai menjelang tahun 2020. Semua bangsa Indonesia selamat, amin amin.